le thermodon. J'ai, dans mon cabinet, une bataille énorme qui s'agite et se tord comme un serpent difforme et dont l'étrange aspect arrête l'œil surpris. On dirait qu'on entend, avec un sourd murmure, la gravure sonner comme une vieille armure et le papier muet semble jeter des cris. Un pont par où se rue une foule en démence, arc-en-ciel de carnage, ouvre sa courbe immense, et d'un cadre de pierre entoure le tableau. À travers l'arche, on voit une ville enflammée, d'où monte, en tournant, de longs flots de fumée, dont le rouge reflet brille et tremble sur l'eau. Une barque, pareille à la barque des ombres, glisse sinistrement au dos des vagues sombres, portant, triste fardeau, des vaincus et des morts. Une averse de sang pleut des têtes coupées, des mains, par l'agonie éperdument crispées, avec leurs doigts noueux, s'accrochent à ses bords. Pour recevoir le corps, mort ou vivant, qui tombe, le grand fleuve a toujours toute prête une tombe. Il le berce un moment, et puis il l'engloutit. Les flots, toujours béants, de leur gueule vorace, dévorent cavaliers, chevaux, casques, cuirasses, tout ce que le combat jette à leur appétit. Ici, c'est un cheval qui s'effare et se cabre, et se fait, dans sa chute, une blessure au sabre, qu'un mourant tient encore dans son poing fracassé. Plus loin, c'est un carquois plein de flèches qui verse ses dards en pluie aiguë, et dont chaque trait perce un cadavre déjà de 100 coups traversés. C'est un rude combat, chevelure, crinière, panache et cimier, enseigne et bannière, au souffle d'éclairs envolent échevelés. Les lances, ces épis de la moisson sanglante, s'inclinent à leur ventre, hanche étincelante, comme sous une pluie on voit pencher des blés. Les glaives dentelés font d'affreuses morsures, le poignard altéré plongeant dans les blessures, comme dans une coupe, y boit à flot le son. Et les épieux, rompant les armes les plus fortes, pour le ciel où l'enfer ouvre de larges portes, aux âmes qui des corps sortent en rugissant. Quelle férocité de dessin et de touche, quelle sauvagerie et quelle ardeur farouche qui signe à ce poème étrange et véhément. C'est toi, maître suprême, à la main turbulente, peintre au nom rouge, roi de la couleur brûlante, divin néerlandais, Michel-Ange flamand. C'est toi, Rubens, c'est toi dont la rage sublime pencha cette bataille au bord de cet abîme qui joignit ses deux bouts comme un bracelet d'or. Il lui mit pour camer un beau groupe de femmes si blanches que le fleuve aux triomphantes lames s'apaise et n'ose pas les submerger encore.